le sale uno de los borregos. Ah, ¿ya poco? Pero no se fue tan lejos el güey. Ya se quedó aquí en esta área así. Y luego ya lo pastoreó un ratitito. Bueno, pues mañana lo haré. Sí. Lo hacemos en la tarde. Están bien húmedas las Hey, estoy batallando. ramas, ¿verdad? Los troncos. Hey. Bájale. Ah, no manches. Bueno, está, ya debe haber agarrado y no he encendido duro. La Jacinta. Que nada más Ya, no se dígame anima. que ya. Todas las noches se lo decimos, te lo juro. Jacinta, ya, por favor. Ya por lo menos ya regresó a verse empanzonada. Embarazada. Embarazada. Es como un día, dos Cargada. que parecía como si nada. Ya Sí, ni, no manches. ya ni mugía. A ver si viene el buen Ernesto el lunes. O el Seguro martes. sí. Viene seguido, ¿no? Aunque sea una vez a la semana. Sí, sí, está viniendo. Ahora sí, al principio no. ¿Qué pasó, Casi? ¿Qué haces allá afuera? ¿Ahí quieres estar? Ya, ten a tu bebé, preciosidad, no manches. No, Ya, pues no más es no. hora. Se cancela. Una, Vamos. 2, 3. Para que lo pueda ver yo, ¿Por mamá. qué no nos echamos de este? Me dieron bien poquito. Sí, tío Pepe. Hoy vamos a hacer manzanas al horno. A la leña. A ti, tío Pepe. Ay, Muchas gracias. sácala así. A ver, voy por ello. Pues yo digo que nos llevemos a la Jacinta y que se quede en la sala. Ya la vigilamos con madre. Joder, comadre. Teo, ¿puedes traer servitoallas, por favor? Sí, no, están húmedos. ¿Qué opinas del juego de México-Uruguay? Tu resumen. Mi resumen es que, pues sí estaba esperando un golito, aunque sea, ¿no? O sea, preparé unos tacos ahí, Unos tacos. y invité acá a los compadres, a las Tacos vecinas, duros. vecinos, y nada. Pensé que aunque sea uno. Pues sí, debió de haber marcado pues 1-1. El ¿Usted? penal de México y luego el de Uruguay. No, pues no estuvo, o sea, no estuvo muy bueno. Por lo menos el primer tiempo lo jugaron bien, o sea, en el parado del equipo y cómo movieron la bola, pero pues es que, pues si no hay llegadas a la portería rival, pues no hay También emoción. sentí que se iban muy lejos de la portería que tenían que ir. Sí, ya cambió Digo, para no el sé segundo tiempo. qué término tenga eso, pero están jugando hasta el otro lado. Muy a la defensiva, ¿no? Sí, sí, ya para el segundo tiempo no querían perder. Pero, chingo, esto no prende. Yo casi penal no de- veo fútbol, la verdad. Sí, me acuerdo que me dijiste. Bueno, mira, que se agradece, pero de aquí hasta donde quieran que nos pusieran esa actividad. Sí, sí, o sea, eso sí se agradece. Y la comidita y todo. Sí.
Muy bien, Teo no escatimó. Ahora, Todas tío. las- ¿Qué? Te hago todo el rollo. Se ve. Mejor que sobre y no que falte. Claro. ¿verdad, mi Theodore? Por ciento. Yo dije, no sé cuántos va a ocupar que Mayagoya. Pero ahorita no sé qué agarre. Sí o sí. Sí o sí. Siento que Jacinta tiene más frío ahí porque le entra más aire. Claro. También deberíamos ponerle bulones aires. A lo mejor ellos no necesitan. Hace mucho frío. Pero a lo mejor tienen más grasita. Porque pues ellos sí nos pidieron que porque sí ya tenían. Sí, para los caballitos. ¿Hay que ponerle qué? Un plastiquito a Una ellos también. cortinita ahí. Sí lo pensamos, fíjate. Tu micro. Ay, César Pues está bien Dorti. acomodado, bebé. No, gracias a ti. Pura rebeldía. Lo voy a poner aquí afuera. Pura rebeldía Avisa. contigo, Theodore. Soy un rebelde sin causa. Ne, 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 Tiriri. ne. Ay, pinche humo. Mendigos. Nos lo mandaron sin nada. Te va a tocar mucho humo ahí un buen rato. Mejor hazte para Quédate para acá. allá. Se está yendo para Sillas allá. locas para tu derecha. Ay. Deberían de prendernos estas lucecitas también cuando estemos aquí. ¿Cuáles? Pues estas de aquí. Cuando estamos en ceremonia siempre las prenden. Ceremonia. Bueno, en cosa. Siempre las prenden todos. Oye, Pachangón. Ah, pues que sábado. Pero desde ayer, güey. Eso es Desde la el agarran durísimo, güey. jueves, ¿no? ¿Fue? ¿O fue ayer que jueves? estuvieron todo el día? Fue ayer. Que creyeron que era para nosotros. Sí, que ya- Nos engañaron bien culero. Cero. ¿En qué? Ay, perdón. Que ayer creyeron que eran porras para nosotros. Y era una batucada. Estuvo todo el día. Ahí agarró. Solito. Eso, venga, Eso, Kike. mi Un Quique. aplauso al capataz. Sigue haciéndolo bien. Que mira, si me quedo, qué ganas de ser capataz, pero qué huevo hacer esto. ¡Ah! Te puedo mandar a ti. ¿Por qué voy a ser capataz? No va a ser Claro, capataz no. dictador. ¿Qué Sí, ya crees? estoy viendo para dónde va dónde va el rumbo de esta Ya les dictadura. enseñé. Pero va a ser una pedida, ¿sabes? O sea, como de que, Kike, ¿te De puedo pedir, mano. por favor? Se lo hace hacer bonito. Sí. Muy bien. No, me gusta más la versión dictador de Teo. Quique, te toca todos los Agarra. días. Te toca todos los días de 12 a 2 para que prendas la fogata. Exacto. Cumbia, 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 cumbia. Pues ya, ¿no? Lo que decía Ya son las pues 2, es ya que- vámonos. No, ni siquiera el gallo de inicio. Ni siquiera ha Hazme el empezado, ¿No? comadre. Me diría que todavía no No, son las 12, en teoría. Vamos Pues a dormir. nos avisan, ¿no? ¿Y no está el relojito ese? Ah, pues no, porque igual grita el gallo, ¿no? Lo traen perdido. Ta. Lo trae perdido de ayer. Qué raro, güey. Sergio sí lo dejó en la bodega. Dijo, yo lo dejé, güey. Les puse, hey, sí lo dejaron aquí. Chequen. Ay, yo pensé que aquellos. Que me dice Sergio, güey, no mames. Son unos culeros, ¿por qué se fueron y me dejaron con estos? No mames, no, güey. Dice, güey, empezaron a llorar y se abrazaron. Y, luego, y yo, güey, pues precisamente por eso nos fuimos, güey. ¿Ustedes no saben qué hizo Fabiola ayer? ¿Hizo algo malo?
Y si todavía no son las 12, mándenos un burro. Sí, por favor, para saber. No, pues obvio que no son las 12. Amiguis. El día del amiguis. Todavía no son las 12. Gracias. Ándale, pues. Gracias. Pues pues esos son vámonos. órdenes, Theodore. Pues sí. Al menos sabemos que no estamos abandonados. No ha sido un apocalipsis afuera y seguimos con vida. No, pues todavía no a Adal. Ya el día que nos vamos a dar un lunes, ya decimos. Oh. ¿Eh? Agarren sus víveres. Ay, no manches, que todavía no son las 12. ¿No escuchaste la señal? Ay, La rebus no señal. Entonces, pues vamos a echarnos al sillón, ¿no? O algo, ¿o qué? Pues sí, porque si vamos a estar 3 horas aquí. Es que hay que asegurarse que sí agarra. Si no agarra bien, Pero ya agarró, ¿no? no sé. Pareciera, pero ahorita también parece que ya había agarrado y de repente ¡pac! Vale, Wilson. Mira, el hecho de que el fuego ya esté aquí arriba en los leños, sino nada más el de ahí abajo, pareciera que ya agarró. La vez pasada que nos tocó la guardia de 2 a 4, nos fuimos. O sea, se quedó el fuego prendido y nos fuimos. Y luego cuando salí de allá, como que pensé que se había caído un leño y dije, no mames, ya quemé la granja VIP. Entonces vine corriendo y no, seguí aquí y dije, bueno, dije, pero ¿y si lo apago? Dije, pero ¿cómo lo apago? Ahí me tienes cargando sacándola esta madre y poniéndola encima para que no se... Te digo otra técnica. Puedes Agua. ir ahí, agarras la cubeta de agua en el talladero y le por echas eso agua. están todos húmedos al día siguiente, ¿qué? No, son nuevos. O sea, nada más mojamos los que ya quedan ahí. Pues que no sabía si se apagaba. Ya nos lo están calculando. O sea, antes nos daban como que al fallo leños, ahorita ya como que dan contaditos, como que calculándole el tiempo. Más Sí, o ya menos de sabe. que... Sí. Como que se dieron cuenta que entre manos ponían más. De repente traíamos la flama aquí. El Lanzando. día del castigo allá, güey. No mames, güey. No mames, parecía un funeral vikingo. Sí, estaba muy grande. Es que nos dejaron un chingo de leña, entonces andándole Cuando he dicho estos niños. Sí, son flamables. Y estamos en pasto seco además. Pues bueno, ¿Qué cuentan o qué? Cuando canta el gallo regresamos. ha sido un placer. Compartir 5 minutos. Más con ustedes. Es que entonces el partido sí fue de 7-9, una cosa así, yo creo. Pues debe de Sí, ser, no fue tan noche. A ver, O sea, tengo otra Monterrey petición. ¿Es la misma hora en todo México o Monterrey también tiene como en San Antonio una hora más adelante? No, Monterrey es igual que aquí. Monterrey va igual, ¿no? ¿Torreón? ¿Sí, no? Igual. ¿Ese se cambia? Está a 4 horas de Monterrey, Ahí ya de Torreón. volada. Las No, pero la bajas, zona horaria. las No. bajas sí cambian, igual que California. Tijuana. Y, ajá, Ah, pero la baja. y acá Mérida Tijuana sí, también cambia. ¿no? Baja California, sí cambia. Quintana Roo también, ¿no? Ujú. Cancún y Mérida y allá también cambia. Pero en Ah, Monterrey yo una sí vez cambia. llegué bien tarde a un show porque no sabía que estaba la zona horaria diferente. ¿Neta? ¿Y cuánto Yo bien llegaste? acostada. 1 o 2 horas. Yo estaba bien acostada en el hotel y me empezaron a hablar. Ya estamos abajo, yo ni siquiera me había bañado. Y yo, no manches, ¿por? Pero el teléfono cambia automáticamente la hora. Pues el mío no, neni. Es que Una es de los disculpita. de la viborita.
A ver, tengo una petición extra. Dígalo. Estamos cerca de que sean las 12, en caso de que, cerca así de que 15, 20 minutos. Si sí, mándenme un gallo. Si no, manden otro burro. Te van a mandar una mentada ya de tanta Es que luego lata nos va a que das, confundir el tío, gallo. de- Mejor pídele otro animal. Ah, No estamos cerca de que sean las 12. ¿No estamos cerca? no manches, entonces, o sea, el juego debe haber empezado Ya me paré en 7 a chinga. 9, 10, 11, pues han de ser como apenas las 11. No manches. A ver, otro juego. Ay, me encanta jugar con esto. A ver si se puede. O sea, no es un juego, eso es de realidad. Es para saber. Ajá. Mándenos un gallo. Sí. No, más bien, mándenos un burro si nos da tiempo de echarnos una pestañita como de Media, 40 minutos. 40 minutos. No seas así, mames, falta son un las chorro. 11 entonces. Es bien temprano. Y nosotros aquí a las 8 de la noche. Mándenos un burro si a Jacinta todavía le faltan como 2 semanas para parir. Me lo estoy sospechando desde hace mucho. Mándenos un puerquito si no sabe. Oye, pero no, güey, pues ¿a qué hora empezó el juego? Yo creo que como a las 7, 8, 9. Ay, sí, vámonos, ¿no? Sí, pues van a ser como las 11. Es que ya prendió el fuego. ¿Cómo que ya vámonos? ¿De qué hablas, Fia? ¿De qué hablas? Pues O sea, falta vámonos a dormir. Faltan más de 40 minutos. Falta más de 40 minutos, no puede ser posible. Yo tampoco lo creo porque, o sea, si empezó a las 7 el juego, terminó 9 y entre toda la chorcha de ahí y todo, ahorita... Fíjate, el juego de Paraguay, México contra Paraguay, del siguiente martes lo están anunciando 7:15. Si están anunciando 7:15 porque empieza a 7:30. Entonces, este debe haber sido el mismo horario, 7:30, 8:30, 9:30. Bueno, pueden ser todavía que... Que sean apenas 11, empezadas las 11. Es que eso es subjetivo, mi querido Quique. Porque el próximo juego es en martes y hoy fue en sábado. Sí, puede haber empezado a las 6. No. Pero aquí ya está oscuro está afuera. oscuro. Pues 6. No, No. no, ¿A que sí? aquí no estaba oscuro cuando nos metieron. Todavía estaba, Pero ya eran como tipo 6. Eso creemos Y todavía nos nosotros. mantuvieron un buen rato ahí. Porque nos está pasando lo mismo con las galas. Nos metemos y decimos, güey, sí, ya son las 7. Y A estamos ver, esperando 3 horas a que mándenos un burro si nos podemos ir a dormir porque falta tiempo y ustedes checan el fuego. No, no van a checar el fuego. Mándenos un burro. Sí. No, ya nada más están pidiendo cosas. Ya, dale. Mándenos un burro si nos hicieron adrede que nos mandaron bien poquito iniciador de fuego. ¿Era plan con maña? Mándenos un pedacito de la pizza y el vino cuando... Un adelanto, ve. Ay, Oigan, sí es cierto, ¿y mi cena? Porque Nosotros si me voy todos. mañana, ¿yo cuándo voy a cenar eso? Pues mañana en el hotel, Mañana ¿verdad? en el hotel. Díganme. Me O sea, van a llevar. Aquí está tu vino y tu pizza. no estés diciendo eso. Mejor pide votos, ándale. Sí, pues, no hay Ay, ningún lado. pero no hay cámaras de ningún lado aquí. Mándenos un burro si creen que Teo se va a quedar. Ay, qué caray. O sea, si creen. O sea, no me están diciendo nada, solo si creen ustedes ahí, dicen. Ajá. Ah, yo creo que sí. No tiene- Mándenos un... ¿Sabes qué? Ya un sé. burro si apoyan a Teo. No, ya sé, es que lo estamos haciendo mal. No manden nada si ustedes están segurísimos y nos están garantizando que Teo se va a quedar. ¿Ah? Teo! Teo! Confirmado por la granja VIP. Tiqui, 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 tiqui. Hey, gracias. Muchas gracias, los amamos. Mándenos un pop si son fans del cacaraqueo. No son fans. Órale, que se esté quieta. Estése quieta y cómase su manzana. Creo que no solo no son fans, Lo odian. lo aborrecen.
Querido manager, ¿puedes registrar el nombre del cacaraqueo? A nombre de Kim Chantal, César Doroteo y la Vera. Ya lo hacemos. Fíjate que siento que mi manager es tan así Ya lo que hizo. seguro yo lo registro. A su nombre. ¡No! Aparte. Y nos va a tocar porcentaje nomás, amor, pues ni modo. ¿Quién No es es esa cierto, Gualberto, te quién es amo, esa te mando un persona? beso. Gualberto Cárdenas. Ah, Wally. El buen Wally. No, no es malvado, es bien bueno. Igual solo nos hizo paro y luego ya dicen, tenga. Sí, sí lo haría, fíjate. Sí, sería Eso haría yo. Pues cualquiera de los managers que tenemos ahí registren y luego nos lo pasan, no son así. Sí. Por favor. ¿Qué es que salimos y Ricardo ya lo registró? ¿Y qué? Según yo, las fiestas que iban a hacer los domingos se llamaban el cacaraqueo. ¿Cuál fue el domingo? ¿Sí te dijo o no te dijo? Me dijo que te iba a decir. Es que iba a hacer Ricardo fiestas los domingos, viewing parties. No era el cacaraqueo, era el... Pero sí era, ¿no? Sí Pero tenía nombre. acababan Teo. Sí, Ah, el revoloteo. el revoloteo. Revoloteo. Correcto. En Las Escándala. fiestas del revoloteo. No. ¿No? No. ¿Es No, otra? Muy otro. Ah, perdón. Muy diferente. Muy diferente. Perdón, soy ignorante en el tema. Dijo El... el que tiene el helicóptero. No, ¿Qué dijo? Maldito, ¿por qué no agarras duro, güey? Están húmedos, compadre. Sí, sí. Pero eso ya te la sabes. ¿Por qué? Pues porque han sido malvados Pues ya fue conmigo. mucho tiempo. De hecho, probablemente estén hablando mal de mi casa, ¿no? Bueno, les mando un beso igual. Pero no eran otras. Me dijo que te iba a decir. Me dijo Ricardo que te iba a decir. Sí, me Para dijo. que se unieran nuestros... Sí, me dijo. Yo dije que Que no, gracias. no, o sea, le pasé los nombres o sea, de la primera vez. El nombre de algunos amigos. Porque me dijo, güey, la neta es que como no te habían anunciado ni nada, pues no podía como spoilear. Poner, ujú. Ajá. Pero seguro se pusieron de acuerdo. Ojalá sí, para que uno fuerzas. Sí. En los viewing parties. Y justo le dije al Isra, y me dijo, no manches, qué chido. Sí. Es que es bien Porque es que difícil, justo pero como a mí me anunciaron de sorpresa, no pude organizar algo Nada. como de eso. Para que lo viera toda la banda. Ánimo, Jacinta. Ánimo nosotros que no deberíamos estar aquí, Jacinta. O sea, yo cumplo mis 2 horas y me voy. O sea, sean la 1:20 de la mañana. No es cierto, Jacinta, no es cierto, La Granja. Me encanta Epa, estar aquí. epa, pues. Amo esta experiencia. Gracias, mal momento Me para quiero ponerte quedar. rebelde. Sí. No le estés jugando a lo malo, Maggi, por güey, no favor, veo ¿eh? Maggi, güey. No. Alguien dije en la tarde que anda haciendo cosas, actitudes tipo Magi. Pero no me acuerdo quién. ¿Sergio? Sergio es el que de repente las tiene. El Eleazar. Ahí Estaba está. de que, ay, yo no me quiero quitar la peluca. Ah, Y era como, no, pues si no dicen no. sí, o sea, te están poniendo. Se te vería muy bonito tu cabello, deberías de quitarte la peluca. No, no quiero. Así, güey. Es un tributo a mi banda favorita de ella. Sí. Ahora. También tú te están pidiendo, por favor. Ájale. Ah, sí. ¿Ya vas a parir? Es hoy, es ahorita. Te nada más va a hacer popó. ¡Chavos! Popó, pipí. Tenemos. Ay, Jacinta. ¿Sí está haciendo popó? O no, Nada o ya más- nada más ya eso está se paran, sacando güey. a la criatura. Ahorita vas a ver la criatura caer en el piso. Y hacerse una montaña café. Vas a ver a la criatura con su gemelo. Si es una criatura, güey, lo que tira al piso, güey. Sí. Una criatura de 5 kilos. Sí, Ahí está. La criatura. Ahí está la criatura. Ay, Jacinta. 3 kilos. 3.1.
Debería ser otra dinámica del baby shower. ¿Cuánto pesa la siguiente popó? Güey. Ay, perdón. Y nos ponen una báscula y la paleamos. Y el más cercano no gana nada ni pierde nada. Fabiola estaba bien enojada porque decía, suponen que me iban a dar algo, ¿no? Supone que iba a haber un premio. Ah, sí. Y yo, pues, felicidades. El que sí nos quedaron debiendo fue el de la visita de alguien. De las fotos. Ajá. 100%. Todos lo sabemos. ¿Para cuándo? ¿Para qué hora? I don't know, Rick. I don't know. Sí, yo me imaginé que iba a ser un animalito o algo así, pero dije, bueno, igual está lindo. O sea, que traigan algo diferente. Y no, ya no. No, pues yo no entendí como que iban a traerle a alguien. Alguien especial. La de Sí, la familia, a alguien especial. Al ganador de Entendí la lo mismito. Sí. Que le iban a traer un familiar al que ganara. No, y ya ves que había quedado el salmón de la tarde, ¿quedó? Lo acabo de guardar. No, pero ahí hay taquitos dorados. Vamos a cenar y regresamos, ¿no? Pues sí. Tráiganselos. Si quieren, vayan y tráiganselos. Ustedes. Y Yo cenen aquí. ahorita en un rato le doy, chico. ¿Por qué? algo de Pero si salmón. faltan 40 minutos, Enrique. Quiero que prenda bien esto. Que esto tiene que O sea, tiene que agarrar bien Te van a durísimo. cagar O sea, de vámonos frío, si no calentando. pueden. Ajá, o coman lo que si quieres, ahorita se vienen. Vea. ¿Cuántas manzanas traes ahí en esas bolsas? güey? ¿Qué traes en esos bolsos? A ver. Me estás jugando No a traigo dama y nada. traes ahí ¡Ay, chichi! Y el acá. ¿Cómo? Vea. ¿Qué fue? ¿Cómo andan por allá? ¿Qué fue? Maldita gravedad. Me toqué la Pues, panza. ¿cuántos años tienes que llegan hasta allá? ¿Qué te importa? Le di Ay, la panza oye. me como una chichi. ¿Qué traes en esas bromi, bolsas? fue Dices, bromi. muchichis. Ah, ahí está, entonces culpa tuya. Fue de bromi. Si hecho está ahí, se deseca la fogata. No, aviéntalo. Explota, güey. Nos da un placer aventar cosas hasta la fogata también. A ver, avienta un zapato, vea. No conviene. Sí. A mi patrón me quiero mucho. Te traigo los otros. si Ya se le quieres. acaban Los que de ya llegar, tengo esos no se los rotos. eches a perder. Ya se me rompieron los otros, mi vida. Usted me Entonces cae los muy bien, aventé. patrón, a pesar de que la primera vez me nominó. Que porque no me conocía. Pues no, yo creo que no Ya me hablamos voy. ni dos palabras. porque sigue. Mira, Ya me voy de aquí. Ah, tú también. Teo y tú caminaban por toda la granja así nada más. Sin alma y sin espíritu. Porque estábamos en el peonaje. Entonces, nada, y la segunda semana, ¡ah, la chingada! ¿Qué pedo? Regrésenos. Se me hace que vamos al penaje la siguiente semana, bebé. No, no, sin chispa. Casi seguro que nos van a... ¿A ¿Sabes quién? por qué yo ¿A no? ti? Porque estoy nominado. Y voy a jugar mañana la carta del nominado. Digo, ay, yo estoy nominado. No me hagan esto. Yo te voy a mandar con Manola. Te va a tocar con Manuela. Sí, sí. ¿A Teo? A ti. ¿A ti? ¿A mí por qué? Pues porque ya te toca. Manuela. Ah, sí, Te yo voy a toca decir ti. la Bea. Así como ella quería que fuera 2 semanas seguidas, yo quiero que vaya 2 semanas seguidas. Pero no fueron 2 semanas seguidas. Ya descansaste una. Sí, no, pero delantero tú me querías mandar seguida. Ay, nadie más votó por ti. Ah. Yo por eso Todas lo se hice. tiraban malazos. Yo por eso lo hice, porque dije, nadie va a votar por Quique. Ay, me aventó, güey. Yo me quedé así, yo... Me acaban de nominar injustamente. Me acaban de hacer un pancho. Nos dieron la mitad de los votos a los dos. Vengo del peonaje y vea. Y te van a mandar. Quique Magio. Dije, esta no, mujer bromita. es mala. ¡Ay, de bromi! Con aguanta. Al nenuco se le cayeron los Sí, no, aguacates no, al piso. yo los me voy antes de perdió. regresar a ese lugar. Dijo. Uy, pero lo magis es super mega chingada, perro. me Así se voy de emputó. aquí. Yo estaba agüitado y lo único que dije, lo único que me falta. No, el nenuco. Yo lo volteé a ver, nada, le dije, cálmate, güey. Ya, güey, yo me voy. Me hace, como niño, sí. Sí, güey, yo me voy, calmado, güey. Che, nenucote. Te extrañamos, nenucote, cochetonzote, chulote. Además de Ojalá Manuela, nos ¿qué vean, más Nenuco. quieres? ¿Adame? ¿Eh? ¿Manola y Adame o Manola y Eleazar? No jodas, Teo.
Oye, estamos A ver, jugando. es que En recordemos, una de esas me reclutan. recordemos que solo ahí. podemos escoger 3 y el público elige al cuarto. Si es que vuelve a pasar eso, tengo Sí, mis quién dudas. sabe si va a pasar eso. Y yo creo que esta semana ya solo van a ser 3 peones. Estoy ¿Tú qué sabes? 50% seguro. Pues porque ya somos 10, ni modo que manden 4 acá, 6 acá, jugamos todo. No, igual de que 2 en el capataz, 4 acá, 6 y 4 en la otra. No, ya. Por eso te digo, son 3 peones, 2 en la del capataz y 5 allá, por lo menos. Pero ahorita estamos 5. Ni digas, capaz de que lo bajan a 2 y... Una También. chinga. No, tienen que ser 3 para que haya 2 aquí y 1 haciendo el desayuno. Ah, pues sí. Pero ya cuando sean 8, 7, 6, 7, va a Ya- estar cabrón. Cuando ya seamos bien poquitos, ¿cómo va a ser eso de los peones? Yo digo que no me manden a mí. Que a mí Ajá. me deberían de tener ahí Ni a mí, adentro. no me mandan a mí. Ay, qué listo. Yo Ah, les, ¿qué? yo les prendo la fogata. Fíjate, les A he ver, prendido ¿quién la no ha fogata a ido? todos. ¿No has ido tú? ¿Cuáles ¿Quique? han ido? ¿No ha ido Teo? ¿No has sido tú, Quique? Sí, Yo fui no la ha primera ido. semana. ¿Eh? Yo fui la primera semana. Ay, espérate. cumplí. Quique, Yo también Teo, ya fui. Cierto, México, vamos para Manola allá. y Fabiola son los que no han repetido. Liz, ya repetí, ¿cierto? Ya, Sí. ya repitió. Kim. Hay que emparejar a Kim. Hay que emparejar a Kim. Que no estés ahí protegiendo a nadie, ¿eh? Soy No, imparcial. o sea, pero me refiero a, pues ella apenas acaba de ir, tiene que ir tipo la otra semana. Así de bromis. No se quiere ir con el Pero papá. sí tiene sentido, ¿no? Ya le hace falta una huacaca. Pobre patrón embarrado. No es cierto, mi patroncito. Yo jalo, mi idea. Lo que tú mandes. ¿Patrón? Lo que la vea diga. No, Vamos con el lado. ¿Qué no, dices? hombre, nos va a reclutar. Güey, sí me... No, para que lo Nos contengan va. ustedes. Ya tenemos 2 fuerzas ahí que lo están conteniendo. No, ya te dije, es el mismísimo Satanás. Ese cabrón. Bueno, ustedes 4 son los que faltan de ir. ¿Quién es patrón? Ustedes 2, Yo Teo, ya fui. Quique, Manolo y Fabiola. Teo, Quique, Manola, Son Fabiola. para que comience la segunda ronda y luego Kim. Y ya de ahí ya se nivela Teo, todo y Quique. ya somos. No, pero déjame a ya. mi compadre acá. Déjenme acá. Quiero competir la capataz otra vez. Y Teo igual. Quiero ganarle a Sergio. Podemos volver a mandar a los mismos. Sí, podemos volver a mandar a los mismos, ¿eh? Ay, ahora sí tu nos risa. ahora sí nos vamos a Ahora convertir sí en vamos a hacer los gandallas, compadre. Convertimos Ahora sí en- vamos a hacer los villanos. ¿Sabes qué, güey? No, No, pero pero es que aparte- sí, déjenos competir, por favor. ¿Sabes qué? Por favor, por favor. No, tiene tu va a mandar patroncito. Si no regresa Teo, sí. Si ya sabemos que somos los malos, vamos, como dijeron, vamos a ser bien malos. Pues sí. Pero es que no van a saber hasta Pues después sí. y escogemos peones antes. Yo volvería a mandar aquí a Eleazar, Alfredo y Eleazar. Aparte Alfredo dice que lo disfruta muchísimo. Y ya, pero Pues sí, ahí está el pretexto. a los otros Alfredo 2 que dice les lo toque va a disfruta ser un mucho. infierno. Voten por Alfredo porque no deja de decir qué fenomenal experiencia es estar allá atrás. Entonces, Así que pues, la paz, la tranquilidad y que Para ya que su se cama mantenga- deshizo la paja. para que se mantenga tranquilo. Todo es que todo hubiera seguido igual. Ya ganaste una capatacia. Todo hubiera seguido igual si no hubiéramos empezado a decir, esta es súper deliciosa, tiene cama y el silencio. Y la- Pues sí, pero así la cagamos en un montón de cosas. Cuando nos quitaron el queso por 2 semanas, acuérdate, por andar de hocicón el patroncito. ¿Qué No, dijiste? no lo van a quitar porque es patrocinador. Mira, nos vamos, güey. Y madre. Pero mantengan mi pacto de no mandar a los peones a quedarse con Jacinta. Ah, pues yo estaría contigo, entonces no sé quién sea el capataz. Yo sé, pero corren la voz. Está muy duro estar en peón y luego que te manden todavía a cuidar aquí a Jacinta. Pero vamos a dejar lo que fluya mañana, a lo que vaya, compadre. Sí, porque a mí seguro sí me traen en la mira porque la semana pasada Lig Vega fue la que comentó. César no ha ido y yo. Ah, hija de tu. Pinche César. Es que nadie lo había notado hasta que ella dijo. ¡Fuego a la lata! César no ha- Y yo digo que César porque no ha regresado. Y yo, Liz. Sí, Teo. Y yo nos dije, ok, gracias Liz por recordarles a todos.
que estoy aquí. De todos modos, si creyese yo que si no me mandan, me mandaría el público a mí ahora. Pero quién sabe si van a hacer eso, tío. No, yo creo que eso pasó. Ya fue esa semana y ya, Ajá, y es por una cierta razón. para congelar. Sí, 100%. Pero la neta es que yo quiero, güey, yo quiero mi revancha, cabrón. Pero en la semana 3, en la semana 7. Pues ojalá y Porque sí si de me aquí. voy yo, ¿con quién me iré? ¿Con quién me voy? ¿Quién va a ser el hombre fuerte que me rescate de este lugar? Vámonos tú, Manola, Fabiola y yo. Fabiola es buena para levantarse temprano. Necesitamos a alguien que haga su. La espalda. ¿Eh? Bueno, De que de. la espalda de Fabiola y sus curaciones. Ah, sí, es cierto. Chinga, yo no sé, pero el peor es que sí necesitamos a alguien que nos levante temprano, güey. Vea. Ay, yo no me levanto temprano, güey. A mí me levantaba. Lolita me Es la decía. última en salir Aparte, de la Lolita era cama. bien linda. No mames, Ay, feo. pero Lolita me decía. Te agarraste a Bebecita, la peor, güey. bebecita, ya es hora. Pero te voy a dejar dormir otro ratito, ¿va? Regreso. Y yo. Sí, te levantaba de una forma tan hermosa, Lolita. Sí. Y nos llevaba, como nosotros estuvimos limpiando las vacas, nos traía café, ¿te acuerdas, patrón? Sí, siempre. Todas las mañanas. Y aunque le decías, no, Lolita, no te preocupes, sale para allá. Y te lo traía de todas formas, bien lindo. Maldita sea. Entonces, o dejamos fluir la votación. Chingue su madre. Dejemos fluir la votación, compadre. Va. Que decida como vaya. Pues sí. Va, venga. Pero nada de correr la voz, ¿eh? No. Nada de correr la voz. Si algo pasa, yo no me voy a bañar toda la próxima semana. Te voy a estrenar en la casa. Ay, te quiero mucho, mi chiquín. Judas, suéltame. Suéltame, Judas. Ay, no. Si no fuera por estos momentos, ya les hubiera dicho. Ahí se ven. Volteé en la carreta, me subo en la parte alta y entre los tres brincan. Me bote como catapulta No, para el otro lado. necesitamos 6. Ahora pues. Estás bien, grandote, patrón, obvio, ¿no? Mejor te la acercamos a la Mejor a la la reja vi- y Mejor ya te presto mi escalerita. Creo que se abre nada más si la empujas, ¿eh, güey? Nos quitamos Por de abajo sí pedos. cabes, patrón. No, pero por eso dije por estos, si no fuera por estos momentos, sí los Ah, y tenemos. nosotros, no, sí, ya vete. Se resuelven todos los problemas. ¿Checamos? ¿Checamos la puerta? Checamos de una vez. Mira, tú pásate. Si te ven, Les voy pues a ya. decir como Si en no, las pues luchas, regresas. Y tú, si no me muevo, no me ven. culeros, Si no me muevo, no me ven. culeros. Ahí es puro bromi, ¿eh? Ya lo sé, compadre, ya lo sé. Ya agarró. No se vayan. Ya No, agarró pues para- vámonos todos. Si ya agarró, vámonos todos. Descansamos tantito y regresamos. O sea, ellos ya no, pero nosotros sí. Suéltenos el burro si ya falta poquito para que sean las 12 Tipo 10 minutos. o 15. Por favor. Eso Necesitamos sí es de suma saber. importancia para el cuidado de Jacinta y nuestras labores. ¿Y si no soltaron el burro, quiere decir que falta mucho? Bueno, estoy ignorando. Suéltenos el gallo, por la gallina. Suéltenos la gallina si todavía falta más de media hora para las 12, para el primer turno. Para ir a descansar. Por favor. Lo necesitamos. ¿Un burro o un poca? Burro si falta menos de media hora. Ándale. Gallina si falta más de media hora. Por favor. Es que ¿sabes qué han de decir? Estos mensos ya váyanse a la casa y regresen. Cuando les mandemos el perro gallo. Pues yo, vamos y te echen los taquitos, echamos el jamón y nos avisan. Y que se te va a prender ese perro calcetín. Y así ya tiré los osos que tenían hoyito. Se quedan sin calcetines. Es que si me dio frío ya no te dedico Hay que aprovechar el fuego para hacer una dinámica e integrarnos más como grupo. Quique, Empieza, el que aguante. tú vas a comenzar.
¿Y qué quieres que diga? Cuéntame aquello que Tarjeta roja para más ti. te ha dado vergüenza. Lo que más me ha dado vergüenza, Chale. no me acuerdo muchas cosas cuando estaba chico. Ya de grande como que te vale más madre, ¿eh? Pero de chiquito sí, yo creo que muchas cosas me daban vergüenza. Cuando llegaba a los colegios o a las escuelas a mitad de ciclo escolar, me daba una hueva, güey, que pararan en medio del todo el grupo. Él es Quique Mayagoy, es Enrique Mayagoy, tía, iba a ser su nuevo compañerito para que platiquen con él, para que jueguen con él y para que no lo vayan a excluir. Entonces más puta, güey, en medio de todo, güey. ¿Y cómo lo saludabas? ¿O cómo? No, nada, me quedaba callado así, trágame tierra. ¿Y cómo cuántos años tenía? Pues me pasó chingos. En la universidad, Primaria, 23. en la maestría, ¿eh? Pero toda la primaria y secundaria. Primaria y secundaria. Sí, fue duroso. Pero jugaba chido fucho. Entonces, la neta es que ahí luego. Oye, wow, me encantó tu dinámica, pero ¿no prefieren hacerla allá adentro con el fuego de las hornillas? Vamos. Las hornillas Pues no sí, tienen ya. fuego, muchacho. Ahorita regresamos porque siento que sí es muy temprano. Bueno, pero hay que dejar más para que se vayan Enfriando. ¿En qué? ¿En qué? para que se Descongelando. vayan descongelando. Descongelando. ¿Desvaneciendo o qué? ¿Qué Déjame dijiste? le pongo en defrost. Ay. Ándale. Yo no le dejaría Ahora, tanto ¿por qué le saludado. aventaste ese? De hecho, yo le secaría muy separados estos, ¿eh? Porque si se prenden. Ah, sí me pasa siempre, ¿verdad? Que se empiezan a prender los de aquí. Sí. Digo, bueno. Ahora pues ya, vea, le quieres aventar una silla. Bueno, muchachos. ¿Y si no le aventamos una silla? Ahí está prendido, ya es responsabilidad de ustedes. Ok. Son adultos maduros y deben No de sé si- cuidar la no fogata. sé si Adultos somos, maduros no sé. Adultos, Ay, exactamente. se va a ¿Sí? prender este, güey. No te adelantes tanto, compadre. Ay, no, si se necesita aprender eso, hace un perro frío. Espérame, déjame, No, me traigo pues la quedamos toalla. como mensos desde las 9 de la noche aquí. Ya todos humeados, ya todos apestados. Sin ganas de vivir. No, hombre, qué guatecón se arman estos, ¿eh? Sí. Los del fútbol. ¿Hoy? La cinta. ¿Por qué habrán quitado la sala azul? Se veía chida, ¿no? Yo creo que se mojaba mucho. Mm.